Mana nije walang mante. Ya, ang tong nije no. Apa pacara hari ini mohala ke der ong lo pusika tu ilang tu lidar ke. Jadi pating dia lapen debate melam ni jelo theka debate ji abar sai mata ve po debate belo. La se mu pen CM thek le thek su lo akuison tang te phang data ta peklang der tilo. Asi mate than su der na pocho la akuison tang. Tala le kaprek lo. Niligi puji po bangke debate ni melam bangkali seta Jasemet Medical College along jong si tum langdam pulotang te kiduk kela katum dak ration card kavi tum do pik ankela so ration card kavi joy ne pen la tum Ayushman pi ne ave pola tum hidi longle phelang che jo si dak su chipa meaning la puson thegon long pik la pen dak karbiang long lam si pupol la dak bang piluma ke plang tum bang ration card dui sita kiduk tum ration card ave la son palen phat amasi ke damtang theglong lo iltum karbiang long lo la bang CM takali puge pupe der si meji tuning rilo party lam je flak pi kapre party lo plote ration card pipelo pina pipelo ke ther ke hap tasi CM bang tala solam bang cikubira none phang bang claim klelo kaddu ko be phanda kiddu ke lak lo plotang a party thorom lang pin ration card bang pipon pola pen Ayushman ta papelong po bang ke lang li claim ponso de message pasi kapre ke ni dibir melam ni jelo oito. A few moments later. Je Bharatiya Janata Party aphan vote jong je pinta itum oronodo poisa ta longi pian kisan ta longboji na pen hem suta longi tu hala soputa sarkar kembang non ma thalo non bang ke ang ton oronodo abana kimita thanja non bang e puthot bang ke letum dak pini afoma kimi longpo na senang letum phir apna po na pen ke dam tang bang ke nilitum totally administrative fancy pilo komane asa komane DC along mensa form pilo amasi praya bang ke dak elitum opposition atom ta ngalong dundo sitanon ke sarkar atom ta ke damtang elitum soceng adang praya dim opposition dum ga et penajok nona bang ke methang sarkar dum ta chesek konsinon bang elitum party assistant mentri dam nang koklo lasi non dak tamen elitum aport hek la bang ke dak pho document nang nang elitum isi bang ration card isi bang ke Aadhaar card nang po, voter ID nang po, mobile number nang po, lapen bank passbook, lapen house number, lapen moda karo isi nang karo judul sudah, Korea atom ta oronodo longi mah. Nasi ration card le dok lete, ne pinang kok po, Korea atom ta ate apok do kok po atom ta. So na karo kedok be thilo